Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, ndabweranso kwa inu madzulo ano ndipo ndi chithandizo cha Mariya Virigo Woyera ndikuthokoza inu chifukwa cha zaulere zimene mwandipatsa lero. Tikhale chete ndikumbukira zabwino zimene talandira. Tikumbukirenso machimo athu a tsiku la lero. Ndikuthokozani Ambuye chifukwa cha ubwino wonse umene waoneka mwa ine pa tsiku la lero. Ndipo ndikupemphani kuti mundikhululukire pa zonse zimene ndachita tsiku la lero, machimo anga onse. Amen. Ndikulandireni nonse amene mukundimvetsera pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Chidzulo ndi Ambuye. Kuyambira lero lolemba kufikira loweruka la Mulungu uno tikati kusinkhasinkha zomwe mpingo wa Katolika umaphunzitsa pa zomwe wa munthu ndi chikhalidwe cha umunthu pa dziko lapansi. Makata onse omwe apapa komanso maepiskopi athu amalemba amalondola mfundo zomwe mpingo umaphunzitsa pa zomwe wa munthu umene uyenera kukhalira pa dziko lapansi. Chiphunzitso chimenechi chimaombedwa kuchokera m'buku loyera. Chiyambi chenicheni chimaphunzitsa mpingo pa zomwe wa munthu chidaoneka kuchokera mkalata imene adalemba Papa Leo wa 13 pa 15 May 1891. Ndipo mapapa ena onse amaumba pa chiphunzitso chimenechi mpaka na lero lino. Pali mfundo zikuluzikulu zinayi zimene mpingo umaphunzitsa. Ndipo mfundo yoyamba ndi ulemu wa munthu aliyense, dignity of the human person. Yachiwiri ndi zabwino zonse kwa aliyense, common good. Ndipo yachitatu ndi chithandizo choyenerera, subsidiarity. Ndipo chachinayi ndi mgwirizano kapena kuyanjana kwa anthu komanso ndi zolengedwa zonse, solidarity. Kuyambira lero lolemba komanso lachiwiri ndi lachitatu tikhala tikusinkhasinkha za mfundo yoyamba, ulemu wa munthu. Ndipo lachinayi zasinkhasinkha zabwino zonse kwa aliyense. Lachisanu zasinkhasinkha za chithandizo choyenerera. Ndipo loweruka tizamaliza ndi mgwirizano kapena kuyanjana kwa anthu ndiponso ndi zolengedwa. Lero tiyambapo kugawana za mfundo yayikulu ya chiphunzitso cha mpingo pa zamoyo wa munthu, ulemu wa munthu. Iyi ititengeranso ku maufulu ndi maudindo osiyanasiyana amene anthu tili nawo. Mpingo umaphunzitsa kuti ulemu wa munthu aliyense ndiye maziko amomwe timayenera kuona moyo wa munthu pa dziko lapansi. The dignity of the human person is the foundation of the moral vision of society. Sizitengeratu kulemera kwa munthu kapena umphawi, maonekedwe, kusamba kapena kusasamba,
kuvala kapena kukhala wamaliseche, zilema, matenda kapena chilichonse. Munthu aliyense ali ndi ulemu ndiponso ulemerero chifukwa adalengedwa m'chifanizo cha Mulungu. Angakhale ali ndi diso limodzi, wakhungu, woti saona, mwana kapena mkulu, kapena kuti sadabadwe mkomwe, ali ndi ulemerero wa thunthu chifukwa cha chifanizo cha Mulungu. Palibe chimene chimachotsa ulemu wa munthu ngati chifanizo cha Mulungu. Palibe. Ngakhale ochimwa ali ndi ulemu wake ngati chifanizo cha Mulungu. Tingati kupeputsa koma sitingachotse ulemerero wake. Ngakhale wakuba amene tifuna kumuotcha ndi tayala, tizindikire kuti ali ndi ulemu ndi ulemerero ngati chifanizo cha Mulungu, ndipo izi sitingachotse. Ngakhale munthu atandichita choyipa cha mtundu wanji, iyeyo ali ndi ulemu ndi ulemerero ngati munthu olengedwa m'chifanizo cha Mulungu. N'chifukwa chake Ambuye Yesu adatiuza kuti tisabwezere choyipa, tiwapempherere iwo amene amadana nafe ndiponso omwe amatizunza. Mateyu 5 ndime 43 kulekeza 48. Aisraeli adawuzidwa kudzera mwa Mose. Tikamawerenga pa Levitico 19 ndime 2 kuti iwe Mose wauze Aisraeli kunena kuti ine Mulungu wawo ndine woyera, choncho iwonso akhale woyera monga ine ndili woyera. Mateyu 5 ndime 48. Ambuye Yesu akutiuza kuti mukhale angwiro monga Atate anu akumwamba ali angwiro, kapena kuti mukhale abwino kotheratu monga Atate anu akumwamba ali abwino kotheratu. Ambuye Yesu amatiuzanso pa Luka 6 ndime 36 kunena kuti mukhale achifundo monga Atate anu akumwamba ali achifundo. Choncho mulingo wakuyera kwathu, mulingo wa ubwino wathu, mulingo wachifundo chimene tikukhala nacho sochokera kwa munthu ayi, ndi Mulungu mwini. Tikamakamba za ulemerero wa munthu, kuti kuyambira pamene mbewu yaumbidwa m'mimba mwa mayi kufikira pa tsiku limene Mulungu angavomere kuti uchoke pansi pano, moyo wa munthu ukuyenera kulembekezedwa. Anthu ena amaona cholemetsa, ndipo palipo anthu ena amene amanena kuti izizi ine sindikugwirizana nazo. Ngakhale tanena kuti sindikugwirizana nazo, izi sizingachotse kufuna kwa Mulungu, nimene Mulungu amafuna kuti tikhalire. Pansi pano kumachitika zowawa zambiri zimene zimatisowetsa mtendere, ndipo zimene zimapangitsa kunena kuti anthu tiganize kuti tingatuganizira mwa mtundu wina. Mwachitsanzo, inuyo m'nyumba mwanu mbwere anthu aupandu athyola nyumba yanu kufuna kudzakuberani, nditekeze kuti mayi m'nyumba apangidwa chipongwe, anthu achifwamba agona nawo, mayi nkuyima. Kodi inuyo mungatani? Munena kuti tichotse moyo umenewo kapena musunga? Chiphunzitso cha mpingo cha Katolika pa ulemu wa munthu, mbewuyo ikuyenera kusungidwa. Izi nzovuta pakuganizo ka ifeyo ngati anthu. N'chifukwa chake timayenera kudalira Mulungu osati maganizo a umunthu.
tipemphere kukhulupirira. Mulungu wanga, ndikhulupirira chaulere chanu pansi pano ndi moyo osatha kumwamba, chifukwa mudalonjezana nafe. Ndinu Mulungu osanama ndi osanyengeza. Amen.